Hey TNT, tabwera kuno. Bomba talipeza pomwe lili 30 minutes yapitayo, koma sitingapange chilichonse pokhapokha iye afike. Kodi ameja anu afika nthawi zanji? Bwana, chilichonse chili m'malo. Bwana. Anthu mwachotsapo apa. Bwana. Mukapeza aliyense ali bakhali ndi mobile phone, muombereni. Mwazuka bwanji abwana? Usamanditchule kuti abwana ngati suli omasuka. Utakomango nditchula kuti Daddy Vipo ndife pachisake. Wadzuka mpwanga? Ndadzuka bwino, Mr. G-Sparks. Kodi chuchitika ndi chani apa? Takumana pano sikuti ndipate yakubanja, pali chibomba apopo. Aliyense akudandaula chikangophulika. Ya, pang'ono koma tifunika kapu ya coffee. Ukufuna coffee? Pompano. Nanga bombalo. Imene ndi nkhaniyo, takonza malonse. Miyo yathu yokha ndi yomwe ili pa chiopsezo. Makamaka manja akowa. Akunjenjemera kwambiri ndi kuzizira. Ndiyeno kungodula waya olakwika mwangozi. Ndikuti bombalo liphulika. Tonse pamenepo tifa. Ndiye kuti mizimu yathu iziyandama mmalere pamodzi. Kodi sungausiye mzimu wangawo makamaka? Ndipo mzimu wanga wakufunsani inu Mr. G-Sparks kuti simunandilole kuti ndimwe coffee poyamba. Ndipo mzimu wanuwo ukayankha kuti chani pamenepopo? Simukuyenera kupita kutali koseko. Chifukwa cha kapu ya coffee zona.